uus päev ja hommiku ujumine tehtud. Nüüd võib minna vaatama, kas Paplase saame midagi vaadata ja siis liigume edasi juba Larnaca poole ja tee peal pilastame terve hunniku ilusaid kohti. Tõenäoliselt alustame Afrodite kiviga. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. Ja oleme jõudnud nüüd oma esimesse sihtkohta tänase päeva jooksul. Igasad arheoloogilised platsid ei nägemata, aga jõudsime Afrodite sünnipaika. Peaks olema see kivi, ma ei tea, mille peal, mille seest, mis iganes, kus ta sündis. Ütleme, ilus kivi, aga kui teaks, et see mingi mütoloogiline kivi on, siis oleks siis mööda sõitnud. Saare peal on päris palju üks kive. Ja siin on väga palju rahvast ka, siin on mingi rannaala. Lahe tee siia oli selline väikene trepp ja tunnelid asjad. Aga jah, selline turistikas, nagu ikka. Tere tulemast Apollo Hylatese varjupaika ja me ei ole mitte enam Küprosel. No tehniliselt võttes oleme, aga tehniliselt võttes oleme me ka Ühendkuningriigis. Me oleme jõudnud ja iseseisvasse baaside alasse. Sõitsime enne läbi ühest linnast, Episkopi linn, ilmselt on linn, mis tegelikult sisuliselt on Briti sõjaväe baas. Ja seal siis läbi sõites oli igapool silte ka, et ärge pildistage ja igapool olid sellised traataiad ja värgid särgid. Et sellikene korralik baasiala, väga huvitavad kitsad, käänulised, mägised teed. Ütlesin, kui põnev sõit oli siia. Ja nüüd me oleme siis paremete juures, sissepääs on 2.50 nägu, pole väga hullu. Üks oluline asi teatud varemete juures ei tohi drooniga lennata ja see on üks neist kohtadest, nii et siit droonikaadreid ei näe. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Mulle meeldib see, et siin saab varemete vahel ja varemete peal täitsa muretult käia. Praegu näiteks liigun mööda iits, et ma eeldan mingit sellest pühaliku teed templis, et seal on suuremad varemed, et tunnen ennast nagu hellenistliku ajastu inimene oma tehnika ja tossude ja kõige muuga. Ega päriselt ka tegelikult see väga lähe. Et tavaliselt ikka on see, et sa kuskil käid niimoodi steriilises keskkonnas müüridest väga kaugel, aga nüüd siin sa oled osa ajaloost. Tulemast Lemesossesse, Limassolli. Meil on palju sõikusi selja taga. Ma esiti mäleta, kus maalt ma pooleli jäin. Kas me... Ujusime. Me ujusime, aga ma ei tea, kas me seda filmisime või mitte. Et ühesõnaga me käisime väga ilusas rannas. Ilus oli ta niisama ka, aga ka selle tõttu, et seal oli väga vähe... Ei ütleme mitte väga vähe inimesi, aga ütleme suhteliselt vähe inimesi, sest rand oli päris suur. Ei olnud nagu päris selline turistika, see oli selline natukene kõrval raja peal. Ja seal sai kohe niimoodi põhimõtteliselt autoga randa sõita ja 10 meetrit vähemalt, vähem 5 meetrit edasi käia. Ma said juba oma kõik rannased püsti panna. Et see oli hästi mõnus ja ilusad kalju vaatud olid seal. Enne seda sai näha veel antiik mälestisi. Võibolla seal ma jäin nagu mis pooleli.
kui me seal rannas olime, siis lendas seal mingi helikopter ja oli mingi piirivalvevaat, nii et tõenäoliselt mingi otsingud olid. Siis politsei käis seal vahepeal niisama ringi vaatamas, ma samal lendasin drooni, aga noh, ei olnud minu pärast seal, ma arvan, et ikka otsingutega seotud. Ja siis aitasin mingit itaalastel autot käivitada, sest olid mingi kaablid juba olemas lõpuks. Ja siis andsime oma autost natukene särtsu. Siis sai veel proovitud kätt suurepärase Kreeka tanklasüsteemiga, kus sa pead kõigepealt ära märkima, kui palju sõid see raha tahadilt maha võetaks ja seejärel pärast võetakse nii-öelda võibolla kas siis vähem või maksimaalselt nii palju, kui sa märkisid, nii palju saab kütus ka. Aga muidugi kõik asjad on kreeka keeles. Õnneks ükskil instruktaasid niimoodi kõrval olid inglise keeles, et sai kuidagi seal lähemam taibu järgi ära panna, aga jah, seal nagu täik kindlust ei olnud. Aga me oleme nüüd siin mere äärde jõudnud ja ütleks, et väga kena linn. Suurem kui Paphos tundub juba puhtalt nii-öelda linnapildi järgi vaadatuna. Aga vähemalt see mere äär siin on küll nii, et see inimtühi. Et täna on tööpäev, et võibolla siis siin inimesed tulevad alles välja õhtul, kui reaalselt nii-öelda peoaeg on. Loodetavasti ühel hetkel ikka võime täna Alarnakasse ka, sest meil põhiasjad peaks olema alles ees. Ja me ei ole jõunud veel liiga lähedale seal Ki Larnaka poole. Oleme natukene käinud nüüd Limassoli peal mööda mere äärt ja natuke mööda kõrvaltänavaid ja jõudsime siia Limassoli kindluse linnuse juurde ja ütleme nii, et hea, et auto lähedal oli muidu võiks pettumus, et ta ei ole nagu teiega ütleb sükkane kivist kast keset linna, ta ei nagu väga jakka silma ega midagi kena. Aga ei teeks sellest oma reisi sihtpunkti number 1. Aga jube palav on. Vist on mingi 37 graadi või enam sellest. Aeg on päris hiline. Üritame jõuda nüüd natuke maad edasi ka. Näis kaugele jõuame. Üritame ühte maja veel näha. Toodatavasti õnnestub linnapildid taga silmatorkav. Läbi raskuste, läbi mitmete parkimiskatsete ja võimaliku põhja kraapimise, kriipimise väga kahtlases parklas jõudsime lõpuks ovaali juurde, mis on üks viimselt kõige silmatorkuvamaid Limassoli arhitektuurilisi vaatamisväärsusi. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I... Ja märkamatult on kätte jõudnud õhtu, ööpimedus lausa. Tulime Lefkaarasse, mis on sükkene väikene mägilinnakene, väga ilus linn on. Aga kahjuks ta on päikse loojangule vales suunas. Ta on sükkene ilus linn päikse tõusuga. Aga ta on just niimoodi mäevarjus, et päikse loojangu ajal, eriti kui päik on juba päris madalal, siis ei ole väga midagi näha. See on kurb, aga kurb on ka see muidugi, et see liindegelt on väga ilus, päriselt ka. Ja pimedas, ütleme, ei ole juba nii kütkestav, samas rahvast on päris vähe, et mitte öelda praegu olematult. See meeldib, et kindlasti kui mingi päikse tõus või lihtsalt päevasel ajal sellikene visiit on vaja teha või tahad teha mägedesse kuskile, siis Lefkaara on väga valik. Ma ei usu, et me ilmselt tagasi jõuame siia, aga mõne teise reisiga kindlasti plaani. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down.
me jõudsime nüüd nii-öelda Larnaca majutusse, mis tegelikult on Larnacast sõidikene eemal laia napa poole. Aga see näe küll välja nagu korralik hotell. Kahju ainult, et me nii hilja jõudsime siia. Seda tuba siin võiks nautida kohe pikemat aega. Me oleme jõudnud oma siia Larnaca majutuskohta, õigemini me oleme juba siia poodi tulnud, aga kuna ma unustasin maski maha ja siin väga sisse ei lasta niimoodi ilma, siis see hakkanud tulema ja ma ootan nüüd väljas, kuni Liina käib poes ja siis võibolla tema maskiga lähen ise ka sisse. Võiks uste peal maske müüa või midagi või ma ei tea, antku. Ma panen mündi vastu ja mul pole münte midagi. Istume siin rõdul, naudime oma õhtut, sööme liikkallist ja tõenäoliselt kehva maitsega võileiba. Mina joon Küprose õlut, kohe Liina joob siin muid mitte alkoholsid jooke. Vimto. Ja jah, nii on. Vaikselt võibolla läheme basseini, loodetavasti hiljem. Ja hommikul loodetavasti on päikese tõus ja me ei tea 100% kas Aia Napa või Larnaca, üks kahest, eks siis selgub.